Ja ovu sam masku se naučio nakon 6 mjeseci. 6 mjeseci mi je trebalo, 3 mjeseca i još 3. 3 u Sloveniji, 3 u Srbiji. Imao sam kurs kako staviti masku na lice. Ja sam u ratu bio ilah i badillah, ratni profiter. A sad sam ja ovdje u ovoj šumi korona profiter. Znači, meni je bitno samo da se profitira. Da li sam ratni profiter, da li sam korona profiter. Ja sam profiter. Kad niko ne radi, nema plate. Ja kad ne radim, ja sam na budžetu. Znači, ja ga uvijek primam i moji ga u kući primaju. Znači, svi ga primaju. I nema tu da nema. Samo mora da se ima. Evo, ja sam ti sad ovdje klovac. Logično krivolovac. Ja nikad ništa nemam legalno. Ja ako sam ikad ništa ovdje rekao istinu za ovom vladom, da Bog da umru. Eto. Ja samo lažem, nemam šta rijet. Znači, to mi je u poslu, u budućnosti, moja je budućnost lagat, moja je budućnost trenutno korona. Bila je malo prije korone i poplava, tu je se uzelo para, pomoglo je se lijepo narodu. Ja pomažem narodu, moje je da samo lažem. Eto, toliko od mene, pozdrav.